Բարեւ ձեզ, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Ձեզի հետ ենք Լիբանանի հայոց թեմի եկեղեցիները երէկ եւ այսօր յայտագրով։ Սոյն յայտագիրը Վանայ Ձայնէն կը սփռուի շաբաթական դրութեամբ շաբաթ օրերը կէսօրէ առաջ ժամը 10-ին։ Տեսերիզը միեւնոյն ժամուն կը ցուցադրուի Ազգային առաջնորդարանի եւ Վանայ Ձայնի դիմատետրի էջերէն։ Այսօր կը գտնուինք Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ մէջ։ Այս եկեղեցին հիմնուեցաւ 1929-ին, իսկ եկեղեցւոյ օծումը կատարուեցաւ 1930-ին ձեռամբ Եղիշէ արքեպիսկոպոս Կարոյեանի։ Եկեղեցւոյ անունը ճշդուեցաւ Սրբոց Քառասնից Մանկանց, ի յիշատակ Մարաշ քաղաքի համանուն եկեղեցւոյ։ Մարաշ քաղաքէն գաղթած Յակոբ քահանայ Արսլանեան ձեռնարկեց հանգանակութեան մը։ Եկեղեցւոյ ճարտարապետական աշխատանքները ստանձնեց ճարտարապետ Միքայէլեան, ուստա Կարապետ։ Եկեղեցւոյ տիկնանց միութիւնը պաշտօնապէս կազմուեցաւ 1959-ին։ 1962-ին եկեղեցին ենթարկուեցաւ վերանորոգութեան եւ տախտակաշէն խորանները նորոգուելով վերածուեցան մարմարէ հայկական ոճով խորաններու։ Երկրորդ նորոգութիւնը տեղի ունեցաւ 1981-ին, երբ եկեղեցւոյ առաստաղը վնասուեցաւ Լիբանանի քաղաքացիական պատերազմի ընթացքին եւ պարբերաբար վնասներ կրեց մինչեւ 1989 թուականը, սակայն անմիջապէս նորոգուեցաւ։ Մեր առաջին զրուցակիցն է Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ հոգեւոր հովիւ, արժանաշնորհ Տէր Շնորհք քահանայ Տէր Արթինեան։ Բարեւ։ Ուրեմն, Տէր Հայր, խօսինք Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ մէջ ձեր գործունէութեան մասին։ Ուրեմն, ինչպէս գիտէք, հայ առաքելական Սուրբ Եկեղեցին հարուստ է իր արարողութիւններով ամբողջ տարուայ ընթացքին։ Եւ մենք այդ բոլորը լի ու լի կը կատարենք մեր եկեղեցիէն ներս, մեր ժամերգութիւններով, Սուրբ եւ Անմահ պատարագներով, հանդիսաւոր տօնական օրերով, այդ բոլորը տեղի կ'ունենայ մեր եկեղեցիէն ներս եւ մեր եկեղեցին հայահոծ շրջանի մէջ է, ժողովուրդն ալ մօտ է եկեղեցւոյ, բոլոր արարողութիւններուն ընդհանրապէս կը մասնակցի։ Ուրեմն արդէն ինչպէս որ գիտենք, եկեղեցին Աստուծոյ տաճարն է։ Հաւատացեալներ կը համախմբուին եկեղեցւոյ մէջ հաւաքական ձեւով իրենց աղօթքները բարձրացնելու առ Աստուած, իսկ եկեղեցիէն դուրս ունինք մեր եկեղեցւոյ ծխականները, որոնց հետ անմիջական կապի մէջ ենք միշտ, մանաւանդ որ ունինք մեր գործունեայ աղքատախնամը, որոնք մօտէն կը հետեւին մեր բոլոր կազմերուն հետ միասին մեր պարագաներուն, մանաւանդ որ անկարներ ունինք, անոնց կ'այցելենք յաճախակիօրէն, քահանայ, աղքատախնամ, թաղականութիւն, տիկնանց եւ այլն։ Այդպէս որ մեր կապերը միշտ ալ մօտ են, օրէն ի վեր եւ մինչեւ այսօր, եւ քաջ գիտենք որ Տիրոջ կամքով կը շարունակուի այս ընթացքը։ Շատ լաւ, շնորհակալութիւն, ձեր վարձքը կատար, Տէր Հայր։ Խնդրեմ։ Այժմ մեզի հետ է Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ թաղականութեան ատենապետ պարոն Յարութ Թէքէլեան։ Պարոն Յարութ, թաղականութիւնը ի՞նչ աշխատանքներ կը կատարէ։ Թաղականութեան աշխատանքները շատ է, ինքը անունը կրնայ ըլլալ, թաղականութեան բուն աշխատանքը եկեղեցւոյ շրջափակէն ներս ընդունիլ ժողովուրդը, որ եկեղեցի պիտի յաճախէ, միտքը հանգիստօրէն մտնայ, աղօթքը ընէ, բան ընէ, առաւել եկեղեցի մէջի նուիրեալներու, ըսեմ, մէջ համերաշխութիւն պահելը, ամէն մարդ իրար հետ մէկ ընտանիքի պէս ըլլալը, որ թաղականութեան ամենէն կարեւոր գործերէն մէկն է։ Առաւել, անշուշտ, եկեղեցին բոլոր պէտքերը, մոմէն սկսեալ, շինարարութենէն սկսեալ, չեմ գիտեր որ մէկը նշեմ, ամէն մանրամասնութիւն եկեղեցի շրջափակէն ներս թաղականութեան գործն է, առաւել մեր ծխայիններուն մասին հետաքրքրուիլը, ինչ վիճակի են, նեղ վիճակի են, նեղութեան մէջ են, մենք կրցածնիս չափ օգտակար կրնանք ըլլալ, թէ ոչ, ասոնք թաղականութեան ամենէն կարեւոր պաշտօններէն մէկն է։ Կը կարծեմ, որ ներկայ թաղականութիւնը, ինչպէս առաջ, ես նոր թաղական չեմ, 14-րդ նստաշրջանս է, բայց առաջին անգամն է ատենապետն եմ։ Ամենաշատ լաւ գործունէութիւն ունեցած ենք, կրցած ենք եկեղեցին մաքուր պահել, ինչպէս ըսել, եկեղեցին 90-95 տարուայ պատմութիւն ունի, անշուշտ շինարարութիւն, բան, կարծեմ միշտ կրցած ենք հասնիլ աս նեղ օրերու մէջը, թաղականութիւնները, գոնէ հիմակուայ թաղականութիւնը, ամենն ալ պաշտօնեաներ են, այսինքն իրենք նուիրուած են աս գործին, այսինքն զոհողութիւնը մեծ է, սահմաններու մէջ կը կարծեմ, որ լաւագոյնը կ'ընենք եւ լման թաղականութիւնները վստահ, Լիբանանի թեմի եկեղեցիները կարեւորը միշտ դռները բաց մնացած է եւ առանց ոչ մէկ խոչընդոտներու։ Շատ լաւ, յաջողութիւն ձեր աշխատանքներուն, ձեր վարձքը կատար։ Ձեր ալ վարձքը կատար, ձեզի յաջողութիւն կը մաղթեմ եւ շատ շնորհակալ եմ, որ մեր եկեղեցին նկատի առիք եւ աս ինտերվիուն ունեցանք միասնաբար։ Այժմ մեզի հետ է Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ թաղականութեան անդամ պարոն Գօգօ Յարութիւնեան։ Բարեւ ձեզ։ Բարեւ, բարեւ։ Կրնա՞ք մեզ եկեղեցւոյ առնչուած ասանկ յուշեր պատմել մի քանի հատ։ Սիրով, յուշեր ունինք, բայց ցաւալի յուշերէն պիտի սկսինք, որ հեչ չենք մոռնար 1983-ին մեր հերոս տղաքները Լիզպոնի, որ զոհուեցան հայ ազգին, աշխարհին ցոյց տան, որ մեր դատը ինչ է, մարդիկը զոհուեցան եւ իրենց թաղման արարողութիւնը Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ մէջ եղաւ։ Շատ ցաւալի վիճակ էր եւ չենք մոռնար իրենք։ Այլ դրուագ մը, եթէ ունիք։ Երկրորդը, մեր վեհափառ հայրը 1978-ի Լիբանանի թեմի սրբազան հայրն էր, այդ գէշ օրերուն Պուրճ Համուտի ռմբակոծումներուն վեհափառ հայրը մեզի տէր եղաւ, մնաց կալուածքին մէջ 40 մանուկին, չի ձգեց ժողովուրդին։ Աստուած իրեն վեհափառին կեանքը երկնցնէր, մեր ազգին պատիւ կաթողիկոս է, որ մենք միշտ իր կողքին ենք, միշտ Հայ դատը պաշտպանող, հայ ժողովուրդին կողքին կեցող, միշտ մենք մեր աղօթքներուն մէջ վեհափառ հօր կը յիշենք եւ կ'աղօթենք, որ մեր ազգին պատիւ բերող վեհափառ մըն է։ Գիտենք, որ դուք եկեղեցւոյ աղքատախնամի ալ ներկայացուցիչն էք թաղականութեան կողմէ։ Խօսինք քիչ մը այդ աշխատանքներու մասին։ Այո, ես Սրբոց Քառասնից Մանկանց թաղական խորհուրդի կողմէ ներկայացուցիչ եմ մեր աղքատախնամին, որ մենք ունինք երեք երիտասարդներ, որ կը ծառայեն մեր աղքատախնամին։ Այսինքն, մենք իրենց կարիքները, իրենց կ'այցելենք եւ իրենց վիճակը տեսնելով շատերը անկողին կը ծառայեն, մեր այդ տղաքը ինչ որ մեր պարագաներուն նուէր կու գայ, կամ մենք աշխատանքի վրայ ենք, որ չձգենք մեր հայ կարիքաւորը օտար դուռեր զարնելով, եկեղեցին կը հոգայ իրենց, մանաւանդ Սրբոց Քառասնից Մանկանց թաղականութիւնը իրենց յատկացուցած է պզտիկ նուէր մը ամէն ամիս։ Վրան ալ մեր աշխատանքը, բարերարներ ունինք, տաք ճաշեր կը հասնի կիրակի օրով, եւ մեր այդ տղաքը, այդ որ անկարող է, կը հասցնէ իրենց տուները։ Այժմ մեզի հետ է դպրաց դասի վարչութեան ատենապետ պարոն Սեպուհ Գարավարդանեան։ Առաջին հերթին խօսինք դպրաց դասի աշխատանքներու մասին, քանի անդամներէ բաղկացած է, ինչպէս կ'ընթանան գործերը։ Մենք որպէս Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ դպրաց դաս կը հաշուենք մօտաւոր, անշուշտ խումբը երկսեռ է, մեր դպրաց դասի անդամները երկսեռ է, տղայ աղջիկներէ կը բաղկանայ, 40-էն 45 հոգի որպէս թիւ ունինք, բայց չի նշանակեր ամէն կիրակի 40-էն 45 հոգի պատարագի ներկայ կ'ըլլայ, բացակայութիւններ կ'ըլլայ, բայց բարեբախտաբար մենք ամէն կիրակի ներկայութիւն ունինք 20-էն 25 երգեցիկ խումբ։ Լաւ, փորձերը ինչպէ՞ս կ'ընթանան, յաճախակի կամ առիթներով։ Հիմա, երբ կը հարցնէք փորձերը, մենք ամէն շաբաթ յատուկ փորձի օր չենք որոշած, բայց մենք մեզ պատասխանատու կը զգանք, երբ որ տօնական օրերը որ կը մօտենայ, Ծնունդ, Զատիկ, որեւէ մէկ առիթ, որ փորձ պէտք է որ ընենք, կը զգանք որ փորձի պէտք ունինք։ Անշուշտ վարչութիւնը դպրապետին հետ միասին գործակցաբար օր կը որոշենք, ժամ կը ճշդենք եւ դպրաց դասը ներկայ կ'ըլլայ։ Այդ տօնին յարմար արդեօք ի՞նչն է օրուայ շարականը, որ պէտք է սորվինք կամ լաւ երգեցողութիւն ունենանք, շաբթու ընթացքին օր եւ ժամ կը որոշենք, մեր փորձերը այդպէս կ'ընթանան։ Շատ լաւ, իսկ պարոն Սեպուհ, որքանո՞վ կարեւոր կը նկատէք երիտասարդներու մասնակցութիւնը դպրաց դասին մէջ։ Շատ կարեւոր եւ աղուոր հարցում է։ Երանի բոլոր դպրաց դասերէն ներս ոչ թէ միայն երիտասարդ, պատանի սերունդ ալ ունենանք, որոնք պիտի երիտասարդ ըլլան եւ այդպէս իրենց ծառայութիւնը շարունակեն եկեղեցիէն ներս։ Շատ-շատ կարեւոր կը նկատենք անշուշտ, բայց այսօր, դժբախտաբար, բոլորս ալ մարդուժի պակասէ, բոլորս ալ ատկէց կը տառապինք, բայց շատ լաւ կ'ըլլայ, մանաւանդ մենք որ ազգային եկեղեցի ենք, ազգային դպրոցներէ ներս եթէ յատուկ աշխատանք տարուի եւ այդ դպրոցներէն պատանիներ եկեղեցի վերադառնան, պատանիներ եկեղեցի գան եւ իրենց ծառայութիւնը բերեն որպէս պատրաստութիւն ապագային երիտասարդ եւ յատուկ ծառայութիւն եկեղեցւոյ, շատ-շատ լաւ կ'ըլլայ եւ շատ կարեւոր հարցում է եւ շատ լաւ աշխատանք կ'ըլլայ, եթէ այդպէս բան մը կարենանք ընել։ Շատ կարեւոր է պատանիներու եւ երիտասարդներու մասնակցութիւնը եկեղեցիէն ներս որպէս եկող սերունդ։ Շատ լաւ, յաջողութիւն ձեր աշխատանքներուն, շնորհակալութիւն։ Շնորհակալ ենք, մերսի։ Այժմ մեզի հետ է Կիրակնօրեայ վարժարանի փոխտեսուչ պարոն Մանուէլ Թոքմաքճեան։ Պարոն Մանուէլ, խօսինք յաւելեալ գործունէութեան մասին Կիրակնօրեայ վարժարաններու։ Այո, ուրեմն, մեր Կիրակնօրեայի մէջը անկախ սովորական Սաղմոս, աղօթք եւ այս բոլոր աշխատանքները, մենք նաեւ ալ կը ձգտինք յաւելեալ աշխատանքներ, նոր ձեւեր որդեգրելու, որպէսզի փոքրիկները աւելի ընկալեն Աստուածաշունչի այդ պատմուածքը, այդ պատմութենէն, այդ հատորէն ինչ դաս կ'առնեն եւ ինչպէս կրնան կիրարկել իրենց կեանքի մէջը։ Եւ յատուկ այս աշխատանքին համար մենք մեր օգնական ուսուցիչներուն կը ղրկենք յատուկ դասատուութեան մեթոդոլոժիներու եւ նաեւ ալ իրենց կը սորվեցնենք մանուկներու հոգեբանութիւն հասկնալ, որովհետեւ եթէ վերջաւորութեան մեր ուսուցչակազմը չհասկնայ փոքրիկը ինչու չի կը լսեր կոր, ինչու չի կեդրոնանար, այն ատեն պիտի չի կրնայ իր տալիքը հրամցնել այդ փոքրիկին։ Հետեւաբար, այս կէտէն ալ բխած իւրաքանչիւր անհատ, որ օգնական պիտի ըլլայ, որ ապագային ուսուցիչ պիտի ըլլայ, պէտք է նուազագոյնը յատուկ ընթացք մը ունենայ Կիրակնօրեայի մէջ, այսինքն 1-2 տարին չի կրնար ուսուցիչ օգնական ըլլալ, պէտք է նուազագոյնը 3 տարի մը արդէն իսկ ծառայած ըլլայ, երկրորդ պէտք է առաջնորդարանի կողմէն հաստատուած քննութիւններու մասնակցած ըլլայ, յաջողած ըլլայ, ատոր վրայ մի քանի տարի աշխատանք, որ ըսենք ինքը լիիրաւ ուսուցիչ է։ Եւ որպէս երէց դասարան մենք ատոր վրայ կը կեդրոնանանք, որ իւրաքանչիւր անհատ, ըլլայ 13, 12 տարեկան, կամաց-կամաց փոխադրուի աւելի այդ երիտասարդ օգնականին, որ ապագային ունենք մենք 20, 22 տարեկան պատանիները պատրաստ ուղղակի ուսուցչութեան եւ ուղղակի դասարան ստանձնելու։ Այժմ մեր զրուցակիցն է Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ Կիրակնօրեայ վարժարանի վարիչ տիկին Աշո Քելխաչերեան։ Բարեւ ձեզ։ Ուրեմն խօսինք Կիրակնօրեայ վարժարանի գործունէութեան մասին, քանի աշակերտ ունիք, տարիքները ինչպէս են։ Ունինք մենք մօտ 45 աշակերտի շուրջ, տարիքները կը բաղկանան 3 տարեկանէն սկսեալ մինչեւ ունինք 12, 13 տարեկան, անկէ ետք կ'ըլլան երէց։ Երէց դասարանը կու գայ, այսինքն բարձրագոյն դասարանը, 7-րդ եւ վեր։ Գործունէութիւնը ունինք, մենք, կը սորվին, օրինակ, լսարանային բաժինը, նախ կը հաւաքուին քայլերգով եւ տէրունական աղօթքով կը սկսինք։ Ունինք երգեցողութեան պահը, շարականներ, սաղմոսներ, աւետարանի ընթերցում եւ բացատրութիւն։ Անկէ ետք կ'անցնին ամէն մէկ իր դասարանը։ Ունինք մանկապարտէզը, Բողբոջ կոկոն ծաղիկ, ունին իրենց պատասխանատուները, դասարանին բաժինը, դասարանին մէջ կը սորվին պզտիկ աղօթքներ, պզտիկ ձեռայիններ կը պատրաստեն, խաղեր, պատմութիւններ, ունինք առաջին, երկրորդ, երրորդ դասարանը, դարձեալ իրենց ուսուցչուհին, իրենց պատասխանատուին հետը կը սորվին աղօթքներ, սաղմոսներ, ունին խաղեր, ձեռային աշխատանքներ։ Ետքը չորրորդ, հինգերորդ, վեցերորդ դասարանը, դարձեալ կը շարունակուի սաղմոսները, աւետարանի դարձեալ ընթերցում, բացատրութիւն, աւելի աւետարանի հետ կախեալ դասեր կը սորվին։ Եւ ունինք բարձրագոյն դասարան եօթերորդ եւ վեր, որ կը պատրաստուին օգնական ուսուցչուհի դասերու։ Շատ լաւ, ժամը քանի՞ին է ձեր կիրակնօրեայ վարժարանը։ Կէսօրուան ժամը 12-էն 1:30։ Անշուշտ նոր աշակերտներ կ'ընդունիք, եթէ։ Անշուշտ, անշուշտ, գրեթէ ամէն շաբաթ նոր աշակերտ կու գայ։ Շատ լաւ, շնորհակալ ենք, յաջողութիւն ձեր աշխատանքներուն։ Մեր յաջորդ զրուցակիցն է Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ տիկնանց յանձնախումբի անդամ տիկին Վիքի Քելեքեան։ Տիկին Վիքի, խօսինք եկեղեցւոյ տիկնանց յանձնախումբի գործունէութեան մասին։ Այո, ուրեմն 40 Մանուկ եկեղեցւոյ տիկնանց յանձնախումբը անշուշտ յանձն առած ենք բոլոր եկեղեցիին ամէն տեսակ պէտքերուն, օրինակ, հիմա խորանի, բանկալի ծածկոցները տուած ենք կարելու, խորանին ծածկոցները միշտ կը նորոգենք, կը մաքրենք, ուրիշ Տէր Հայրին շապիկը նոր ըրինք ասիկա, ատկէ վերջը։ Անշուշտ ամէն կիրակի ներկայ կ'ըլլաք, չէ՞։ Ամէն կիրակի ներկայ կ'ըլլանք բոլորս ալ, բացառութիւնները անշուշտ յարգելի են։ Ձեռնարկներ կ'ունենանք տարին երկու-երեք անգամ, անշուշտ ատոր Օրինակ, ի՞նչ տօներու առիթներով կ'ըլլայ, Միջինք եւ այլն։ Այո, ընդհանրապէս տօներու առիթներով կ'ըլլայ, օրինակ, 40 Մանուկի իր եկեղեցիին տօնը ունի, ատիկա կը տօնենք փառաւոր ձեւով, մատաղ կ'ընենք, ամբողջ տուփերու կը լեցուի, կը պատրաստենք, ատկէ վերջը Միջինք կ'ունենանք, Միջինքը կ'ընենք, ժողովուրդը կը սիրէ, պտոյտ կ'ընենք տարին մէկ անգամ, երկու անգամ, բայց ասոր նպաստը անշուշտ եկեղեցին համար է, անշուշտ ամէն ինչ եկեղեցին համար կ'աշխատինք։ Ուրեմն ունինք աղքատախնամ, ունինք մօտ 35 ծերեր, որ ամիսը մէկ անգամ իրենց ճաշեր կը պատրաստենք, երբեմն աւելի ալ կ'ընենք պիւտճէին համեմատ։ Ատկէ վերջը Կաղանդի առթիւ մենք մանուկներ ունինք, անոնց նուէրներ կը բաժնենք, միեւնոյն ժամանակ ծերերուն նորէն նուէրներ կը բաժնենք, իրենց ուրախացնելու շատ առիթներ կը ստեղծենք, պէտք եղածին չափ։ Շատ լաւ, յաջողութիւն ձեր աշխատանքներուն, ձեր վարձքը կատար։ Մերսի, բարի եկաք։ Այժմ մեզի հետ է Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցւոյ թաղականութեան անդամ պարոն Մովսէս Քիրէճեան։ Կրնա՞ք մեզի խօսիլ եկեղեցւոյ արդիականացման մէջ արհեստագիտական միջոցներու կարեւորութեան մասին։ Այո, ուրեմն միջոցներուն հիմնական օգտակարութիւնը կորոնայի շրջանին եղաւ, քանի որ կրցանք մեր պատարագը հասցնել տուներու մէջ։ Գիտէք, ժողովուրդը կորոնայի մէջ զգոյշ էին, հիւանդներ կայ, ծերեր կայ, բնակարաններէն դուրս ալ չէին ելլեր կոր։ Աս ձեւով պատարագը կրցանք հասցնել, ուղիղ եթեր սփռելով մեր պատարագները, բոլոր պատարագները, երբեմները, այսինքն եկեղեցին ոչ մէկը ներկայ էր, միայն քահանան, լուսարարը եւ մենք նկարողը։ Ասի եղաւ հիմնական օգտակարութիւնը։ Եւ մինչեւ այսօր անշուշտ կը շարունակուի, չէ՞, ձեր դիմատետրի էջի վրայ ուղղակի սփռումը։ Այո, մինչեւ այսօր կը շարունակուի, բայց ոչ բոլոր պատարագները, տօնակատարութիւնները, այդ տեսակի բաները, այսինքն երբ որ տօնակատարութիւն կայ, ըլլայ եկեղեցւոյ տօները կամ եկեղեցական տօները, Յարութիւն, Ծնունդ, Զատիկ, Ծնունդ, աս տեսակի, ասոնք նորէն դարձեալ կը սփռուի մեր Facebook-ի էջէն։ Շատ լաւ, յաջողութիւն ձեր աշխատանքներուն, շնորհակալութիւն։ Յարգելիներ, Սրբոց Քառասնից Մանկանց եկեղեցիէն ձեզի հետ էին Մարալը եւ լուսանկարիչ Աւօ Ասայան։ Դարձեալ ձեր հետ կ'ըլլանք յառաջիկայ շաբաթ առաւօտեան ժամը 10-ին։ Ցտեսութիւն։